Welcome to NHK's Radio English Conversation Program. I'm Marcia Krakauer. Hi, everybody. I'm Jeff Clark. We're here to enjoy learning English together. All right, let's go on to the second part. There's a new coin-operated laundry around the corner. That's for college kids. You need clean clothes, don't you, Mr. Schwartz? That's for sure. And you'd better have enough change. They're all coin-operated machines. Would you happen to have 20 quarters for a 5? I'm afraid I can't help you. Try the newsstand next door. Good. Then let's go on to the key expressions. Number 1. Would you happen to have 20 quarters for a 5? ひょっとして5ドル札と交換に25セント玉を20個持ってないかな？ Would you happen to have 何々？ひょっとして何々を持っていませんか？は自分が欲しいものを相手が持っていないか尋ねてみるときに使います。ここでは何々 for a 何々、何々と交換に何々を使って両替をしてもらう表現を練習いたしましょう。Exercise 1. ひょっとして1ドル札と交換に25セント玉を4個持っていませんか？ Would you happen to have 4 quarters for a 1? 2. ひょっとして10ドル札と交換に1ドル札を10万円持っていませんか？ Would you happen to have 10 ones for a 10? Key expression number 2. I'm afraid I can't help you. Try the newsstand next door. 残念ながらお役に立てません。隣の新聞の売店を当たってみたらどうですか？相手からの要望に応えられないときには、I'm afraid I can't help you. 残念ながらお役に立てませんを使うといいと思います。続けて、try 何々、何々を試してみたらどうですかと言って、代わりに相手の役に立ちそうなことを教えてあげれば、より親切になります。Exercise 2.1 残念ながらお役に立てません。この番号を当たってみたらどうですか？ I'm afraid I can't help you. Try this number. 2. 残念ながらお役に立てません。人事部を当たってみたらどうですか？ I'm afraid I can't help you. Try the personnel department.